Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu a veuˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 7. Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, July ha pa awˬ lawn teˇ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon awˬ pa taw, mvuhˇ go yaˇ peuˬ leh, mvuhˇ yeˬ yaˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la chehˇ ve, daꞈ ve July ha pa awˬ lawn teˇ shiˉ k'awꞈ g'aꞈ mi leh, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ teˇ geh g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a pa taw, yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˬ lawn peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ shiˉ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ teˇ geh online hk'aw g'a mawˬ daꞈ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shiˉ co co cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ bon uiˍ laꞈ k'awꞈ caˇ tawˇ yaw feu laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ htaꞈ Jawˇmawˇ ve pawehˇ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ g'uˇ suhˍ, teˇ geh dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve pa taw, suh keunˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ. Ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve pa taw, co ha g'a suh keunˍ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ tehꞈ, aˬ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon hawˉ lo, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ, hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ tehꞈ, bon taˍ ve yoˬ, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ ve awˬ ceˬ maˇ heˆ-oˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi beuꞈ nawˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ la peuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve pa taw, nawˬ hui daꞈ kehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ bon uˉ ve awˬ leh meuˇ lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve uiˍ jaˇ ve, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ dawˇ lonˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ hpfuhˆ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon ponˬ ve yaꞈ k'aw, htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw te laˇ ve awˬ bon hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve uiˍ jaˇ ve, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ htaꞈ Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ pfuhˇ k'ai peuˬ, Yeˍsuˆ yuˬ k'ai peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ hui pfuhˇ cawˇ ve, ngaˬ hui suh cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ tan hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ pfuhˇ k'ai laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ ve 2 ka neˉ 24 awˬ hk'aw lo, suh hkuiˉ dawˇ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ g'a hkanˍ suh chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ suh baˬ taˉ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ pfuhˇ k'ai leh hkanˍ suh laˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ pa taw, co ha suh keunˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ cawˇ ve htawˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui co ha a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ k'ai leh hkanˍ suh k'ai laˇ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve, yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ k'ai peuˬ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ leh, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha te laˇ ve uiˍ jaˇ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ kuiˬ lo yuˬ baˬ peuˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ jaˇ kuiˬ lo yuˬ baˬ laˇ peuˬ, yuˬ baˬ peuˬ. 103 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawꞈ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lehˬ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ kuiˬ lo yuˬ baˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ti lo G'uiˬsha lehˬ yuˬ baˬ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, venˇbaˆ ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ daꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hk'a peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai peuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ bon chi htaꞈ yaꞈ nyi nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ naˉ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ tawˍ lo yaꞈ e piˇ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˉhkaˍ liꞈ ka naˆ ve 7 ka naˆ 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ naˆ tiˍ taˍ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ tawˍ lo yaꞈ e piˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve te laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ-oˬ k'oˆ ve, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'e, venˇbaˆ awˬ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hpehˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ca leuˇ maˇ g'a tehꞈ chaw yaˇ awˬ k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Leuˇ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ, venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a sheˍ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ leh haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ biˇ daꞈ jaˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw gu ve yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ te biˇ taˉ peuˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chi hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ leh haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ tawˇ taˍ. G'uiˬsha venˇbaˆ hk'a peu-eˬ hpehˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha venˇbaˆ hk'a peu-eˬ hpehˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha maˇ dawˇ nawˇ-oˬ tehꞈ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ nyi ma gu chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ. K'awꞈ caˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve ha lehˬ tuˬ jaˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo yuˬ baˬ taˉ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 38, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ pa taw dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ g'uiˬ pon awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ ve k'oˆ ve awˬ bon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'awꞈ nawˉ lo yuˬ baˬ taˉ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ pa taw ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ g'uiˬ pon awˬ hk'aw lo ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh ponˬ laˇ leh, ngaˬ hui ve maˇ jaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo teh taˉ peuˬ, yuˬ baˬ taˉ peuˬ. tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui lehˬ, maˇ keunˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hawˉ lo G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, maˇ keunˍ htawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, maˇ daꞈ kehˬ g'a ve htawˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve chaw tehꞈ shawˍ laˇ ve, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ laˇ ve, ngaˬ hui maˇ biˇ. Ngaˬ hui maˇ biˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve hawˉ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ biˇ ve chaw tehꞈ shawˍ laˇ ve, yaꞈ nyi hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon chi ngaˇ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh Jawˇmawˇ ve pawehˇ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ g'uˇ suhˍ, teˇ geh nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ taˍ leh, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ ve, ha lehˬ tuˬ uiˍ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ lehˬ, teˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ pfuhˇ k'ai peuˬ. Naˍ baˬ nyiˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ kuiˬ lo G'uiˬsha yuˬ baˬ peuˬ. Shehˆ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ naˉ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ tawˍ lo G'uiˬsha yuˬ baˬ peuˬ. Awˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ-oˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo yuˬ baˬ taˉ peuˬ, teh taˉ peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai peuˬ ve awˬ lawn ngaˇ lawn chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn, uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ le le, teˇ nyi le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon chi ngaˇ maˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon chi co co cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh caˉ daꞈ ve G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu shaˍ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ 23 te leh 26 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ haˉ htaˇ, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ kawˆ htaꞈ yuˬ leh k'oˆ ve, Kawˆ chi lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ leh kawˆ chi htaꞈ dawˬ ve teˇ pawˆ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh-a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ, venˇbaˆ g'uiˬ pon awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Venˇbaˆ g'uiˬ pon awˬ hk'aw lo co ha g'a k'a suh chehˇ ve miˬguiˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ha pehˇ ve uiˍ jaˇ ve awˬ pa taw, Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ htawˇ, miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ tan miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, a shaꞈ tanˇ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw, htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw gu laˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ nyi ma gu law chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ teˇ nyi le le teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha piˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ sha gawˬ leh cawˬ piˇ. Co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ leh chiˇ aꞈ te k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ suhˍ g'a sheˆ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo a shaꞈ g'a tanˇ peuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ nyi ma co ha awˬ tawˍ hk'a gaˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon naꞈ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, hkaoˍmonˇ awˬ pon leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ tan Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh haꞈ yuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ bon chiˇ mvuh peuˬ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le kaꞈ hkaoˍmonˇ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ chi lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ shaˍ awˬ to awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui hkaoˍmonˇ chi htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ pawˆ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve hk'e le, hkaoˍmonˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ veuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ tan bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ tan kaꞈ bon chiˇ mvuh peuˬ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ haꞈ yuˬ g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ chi lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, laꞈ ka hk'oˆ lo tanˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Chaw maˇ maˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo te taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui haꞈ yuˬ ve teˇ pawˆ le le, Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve hk'e le, a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ-a veuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ htaꞈ caˇ ve teˇ pawˆ le le, haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ shaw leh, loˍ ve hk'e G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi pawehˇ cawˬ g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ miˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le, a shu ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ hk'a dehꞈ shaw teh taˍ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo feu laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Covid 19 a naˍ maˇ mehˉ sheˍ ve pa taw, chaw moˍ chaw cuˇ hpawnˬ daꞈ leh bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ te maˇ hpehꞈ sheˍ. July ha pa 15 nyi hk'a gaˬ g'a fanˬ taˍ tuˬ sheˍ ve, g'a law nyi taˍ tuˬ sheˍ ve, caˉ daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ liꞈ tawˆ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, July ha pa 15 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ daꞈ bon lawˬ k'oˍ pui htaꞈ te maˇ g'a sheˍ ve htawˇ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo, online awˬ hk'aw lo, teˇ shiˉ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon hkawˇ maˍ feu laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ shiˉ le le bon hkawˇ law na leh haꞈ yuˬ chehˇ ve hk'e le, g'a kaˇ g'a na ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ geh bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ shaˍ. A nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ dawˇ law kuiˬ, ha lehˬ kuiˬ, nyi hk'aˇ suh kuiˬ, ngaˬ hui ve yonˍ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve, ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha miˬguiˬ chi hk'oˆ co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ tcuhˇ yaˇ nawˬ piˇ laˇ ve hk'aw, yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ g'uˇ ve awˬ yanˇ peuˬ k'ai chehˇ leh, mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ la chehˇ peuˬ ve yoˬ. Daꞈ ve gawˬ daꞈ ve mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la leh, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, ponˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, suh ve naˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ tuˬ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˉ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ha lehˬ a k'a a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha tcuh laˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ponˬ laˬ chehˇ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ kuˬ hk'anˇ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Covid-19 naˬ beuˬ naˬ haiˬ pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh, chaw yaˇ maˇ maˇ ve a shaꞈ g'a shoˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Covid-19 naˬ beuˬ a naˬ chi, yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ jehˇ k'ai sheˍ, maˇ mehˉ k'ai sheˍ. Yaꞈ nyi shaˍ te shaˍ leh maˇ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le chaw awˬ ha g'aˇ awˬ ha g'aˇ a shaꞈ g'a shoˇ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ htawˇ, Covid-19 naˬ beuˬ awˬ pfuhˇ ma ehˉ chi htaꞈ te pehˍ maˇ g'a, tawˍ taˍ maˇ g'a, tiˇ pehˍ maˇ g'a leh, naˬ beuˬ chi awˬ hawˉ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ hk'anˇ chehˇ ve kuˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naˍ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ ngeh chaweh vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo, Covid-19 naˬ beuˬ naˬ haiˬ chi miˬguiˬ chi hk'oˆ haˆ haˆ mehˉ k'ai leh, haˆ haˆ jehˇ k'ai leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ leh, miˬguiˬ shaˉ naˇ teˇ hpaˍ hpaw leh, miˬguiˬ cawˇ-ehˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw leh, teˇ mvuhˇ miˬ leh teˇ miˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ, taˇ kaˍ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi hk'a dehꞈ k'awꞈ chehˇ sha la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa laꞈ sheh awˉ lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ gaˬ la k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ kuˬ hk'anˇ chehˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kuˬ hk'anˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve hk'aw na yuˬ leh, naˬ beuˬ naˬ haiˬ chi hawˉ lo haˆ haˆ ponˬ tawˆ-e tcuh laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi naˬ beuˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, gu na-e g'a ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ haˆ haˆ te tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ laiˉ g'aˇ htaꞈ nawˬ haˆ haˆ yuˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ, fanˬ tuˬ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ, gu na-e g'a ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ haˆ haˆ te tawˆ g'a ve awˬ hk'aw lo, naˬ beuˬ chi teˇ maˇ hawˉ lo haˆ haˆ ponˬ tawˆ-e g'a leh chehˇ sha ve awˬ bon, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ g'a hkanˍ caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui miˬguiˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ te yaꞈ ve venˇbaˆ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ te yaꞈ ve venˇbaˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ beuˬ naˬ haiˬ chi teˇ maˬ hawˉ lo ngaˬ hui htaꞈ haˆ haˆ yuˬ ponˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ, gu na-e laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh awˉ lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'e, daꞈ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˇ haˉ k'aˇ, iˉ kaˆ daꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ti mi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a te caˇ peuˬ htawˇ, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve lawˬ k'aˇ haˉ k'aˇ teˇ hpaˍ ti mi maˇ awˬ ve ti mi caˍ maˇ g'a ti sheˍ. Meuꞈ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve mvuhˇ yeˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi chiˆ jaˇ haw jaˇ leh, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, muiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a dawˇ haˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ naw k'aw jaw lo bon shiˉ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehˇ ce laˇ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ti mi iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a leh, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo ti mi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ti peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh, g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Bawˇ daꞈ chaw daꞈ ve pa taw g'a hpaw toˇ chehˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve pa taw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ ve maˇ k'oˆ, naˬ beuˬ pa taw maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve pa taw maˇ k'oˆ, g'uiˬ htuꞈ haˉ lonˉ miˬ paˆ miˬ heˆ ve pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi haˉ laiˉ g'aˇ g'a luˬ g'a sheˆ leh g'a meuꞈ g'a kaˆ leh g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon bon lawˬ feu piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˆ baˬ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le ve dawˇ haˍ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ chehˇ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ g'a te chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pa taw, awˬ to g'a luˬ g'a sheˆ k'ai chehˇ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a luˬ g'a sheˆ k'ai chehˇ leh, co ha g'a mehˉ g'a suh k'ai chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi bvuhꞈ puiˉ ve awˬ yeˇ, bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceˬ hawˉ lo lo haˆ haˆ ponˬ tawˆ la leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ feu piˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ taˇ pyawˬ beˬ ve lawˇ ve awˬ pa taw, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ hawˉ lo g'a k'a suh chehˇ ve, a shaꞈ maˇ g'a shoˇ sheˍ, co ha maˇ g'a shoˇ sheˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ, a shu venˇbaˆ htaꞈ haˆ haˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo haˆ haˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, maˇ daꞈ ve taˇ pyawˬ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ caˉ leh maˇ g'a toˇ k'ai tuˬ, hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve G'uiˬsha awˬ loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ hawˉ lo haˆ haˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha awˬ loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve daꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi bon hkawˇ meuꞈ jaˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yoˬ. Chi pa taw g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ nyi ma co awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a na peuˬ ve hk'a peu-eˬ bon hkawˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ve biˇ lawꞈ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, bon hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, co co taiˍ taiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ na yuˬ leh, teˇ geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ. Chi teˇ shiˉ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ hpuˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ leh, teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ mawˬ daꞈ.